Roztomili. Dzisiaj wam wyrządzę o tym, co to była kwuczka albo kokot. To była taka zabawa, co się robiło na miedzy, ale jako się to robiło, a z czego się to robiło, to wam wszystko wyrządzę. Jak macie radzi, to moi drzistani po naszemu, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dzięki piękne. Wiecie, hańdowni w inkszym świecie, można a i w inkszym wymiarze, kany nie było chytrych telefonów, żyły dziecka, co one od rana do wieczora goniły po polu, a się bawiły. Telefony były, wisiały na ścianie, a kółkiem się na nich wytaczało numero, albo się przyciskało na kneflach. Jak te dziecka mama zwołali do chałupy na wieczerze, to były nasrane, bo jeszcze tela było wiecy do zrobienia. Jeden się schował do piwnicy, inkszy w lesie do szałasu, a oto ta dziołuszka do kopki ze sianem. Tela miały te dziecka roboty z kamratami. Jak już mama albo tata zaszli bardziej ryczeć po dziedzinie, to umazane szły do chałupy, a w głowie miały telowne plany, co zaś jutro będą robić po społu. Bo oto Tomek z Pasieki z Michołem zaszli kopać w lesie jamę, bo chledali jakichś ich skarbów, co ich Niemcy bez mala za okupacji zakopali, a Pieter z Wojtkiem rajzowali na kołach po szutrowej ceście, a ścigali się, kto będzie pierwszy. Jak już te dziecka powieczerzały, to im foter puścił bojkę w telewizorze, a to była jedyna wiec, co oni widzieli we szkle. Jak się pomyli, to jeszcze długo leżeli, a obmyślali, co będą robić, a wynokwiać jutro. Dziołchy zaś miały insze wieca do roboty. Asia a Jadzia miały chałupkę na strumie, pospołu z chłopczyckami, a tam chowały lalki, te lalki czosały, a kolybały jako małe dziecka. Jola a Agnieszka zbierały kwiatki na miedzy, a potem ich dawały do książek suszyć, co by były taki plaskate. Rano jak się pośniodało, to chnet się zaś leciało na pole, a nie trzeba było telefonów. Stykło koło, a wartki nogi, a już się było na drugim końcu dziedziny, kany mieszkał kamrat, a czakał w oknie. Facebooka nie było, tuż dziecka się domawiały dycki dzień do przodku, kany się zyndą, a kany pojadą. Jak się naszło dobre opony w lesie, to się ich kulało do doliny, potem zaś do kopca, a na spadek. Jak się szło miedzą, to się brało trowę, co wyglądała jak obili, a ciągło się ją w palcach, co by w nich został sum kłos, a dziwali my się, co z tego będzie, kwuczka albo kochut. Utargało się potem takowną trowę, zrobiło się z niej okienko, polizało się go, a wyglądało to jak szkło. Szwagrami my na siebie ciepali, a kto ich miał najwięcej na siebie poprzylepiane, to przegrał. Kto był bardziej zręczny, to poradził na trowie zagrać. Stykło ją polizać, wyrazić między dwa wielkie palce, u obu rąk, a fuknąć. Nad Piotrówką my chledali plaskoczy, a ciepalimy tak, co by krajzały się po wodzie. Prawiło się na to puszczani kaczek. Ten wygrał, kierego plackocz się najwięcej razy odbił od wody, a ponikiery ali skoczył na drugi brzyk. Starsi chłopcy z lasa, nowocy, jednego razu se zrobili boisko w lesie na Podlesiu, co by grać fuzbal. Porobili bramki, postawili jakieś ławki, a grali tam jak mieli czas. My też tam piłkę kopali, ale jak nas żaden nie widział po cichu. Zagrać na takim boisku w pośrodku lasa, jak jeszcze nie było orlików, no to była sama radość. Las, miedza, szutrowo-cesta, koło, a głowa pełno nowych wiecy, bez chytrych telefonów. Jutro muszę synkowi pokazać, jako się robi kwuczkę albo kokota. Jeżek ciekawy, czy się mu to spodoba. Roztomili mocie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden to jest taka pytka o subskrypcję, a drugi to jest film, na który was pozywam, kiedy się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.